I tried the mic. האלט מיט די וואו מיט די אלף, איבעיא להו א פשוט ביי די צווייטע, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בן קנה זכריה עליו השלום, מאן די חודש ליכט sponsor רבי עקיבא קעזעלניק לעילוי נשמת זיין באבע, מרת פייגא בת רבי ישראל חיים עליו השלום. נאכאמאל דערמאנען for the record, איך האב געבעטן עטליכע מענטשן זאלן איבערנעמען די שיעור היינט, אויב זיי האבן געהערט צו זבחים האבן זיי they declined. Sorry I didn't think of you, but I'm sorry for this inconvenience. So, די גמרא גייט צוריק גיין צו די עיקר דין פון די משנה, קדשים וואס מ'האט גע'שחט'ן שלא לשמן איז כשר, ס'איז כשר, מ'גייט עס מקריב זיין, אבער לא יעלו לשם בעלים לשם חובה. איבעיא להו האבן די ישיבה געפרעגט א שאלה, אויב מ'האט עס מקריב געווען שלא לשמה, כיפרו על מה שבאו, איז דא עפעס א כפרה somewhat, או לא כיפרו? וואס וועט זיין א נפקא מינה? א מענטש וואס דארף א כפרה און האט נאכנישט געברענגט די קרבן האט ווערט ער נידון ביסורים, so דא מען האט עס געברענגט מען גייט עס מכשיר מען גייט עס געשאכטן האט ער באקומען די כפרה אז ער זאל נישט האבן קיין יסורים אדער נישט, אמר רב שישא בריה דרב אידי מסתברא דלא כיפרו, מסתבר איז ער האט נישט די כפרה און מסתמא וועט ער נאך דארפן אנקומען צו א ישועה ער זאל נישט האבן קיין יסורים, פארוואס דאי סלקא דעתך כיפרו, אויב דו זאגסט אז ער האט שוין די כפרה דאמאלס שני למה לי, פארוואס דארף מען ברענגען א צווייטע קרבן, די פאקט אז איך דארף נאך ברענגען א צווייטע קרבן מיינט אז ס'איז נאכנישט געווען די כפרה. זאגט די גמרא, okay, ואלא מאי גייסטו מיר זאגן לא כיפרו, די כפרה איז נישט חל געווען, דעמאלטס למה יקרב, וואס ברענגסטו עס, היות מ'האט עס גע'שחט'ן טאמער ס'איז אינו מכפר, פארוואס גייט מען ווייטער מיט די עבודה און מ'איז עס מקריב און מקטיר, מ'טוט אלע steps. אמר רב אשי, רב שישא בריה דרב אידי הכי קא קשיא ליה, דאס איז אים שווער געווען. אי אמרת בשלמא לא כיפרו, אויב דו זאגסט אז ס'האט נישט אויפגעטון וואס מ'דארף אויפטון, דאן איז שלא לשמו מכח לשמו קאתי. אויב דו זאגסט ס'האט נישט מכפר געווען פארשטיי איך פארוואס מ'דארף האבן צוויי. די ערשטע האסטו גע'שחט'ן שלא לשמו, אבער מ'דארף עס נאך אלץ מקריב זיין ווייל למעשה האט מען עס געברענגט פאר א קרבן, ס'איז הייליג און ס'דארף נאך האבן א כפרה, מ'דארף עס נאך מקריב זיין. און פאר דעם גייט מען גיין ווייטער even though ס'פעלט נישט אזוי שטארק אויס. ושני למה איבעיא, פארוואס קומט די צווייטע? די עיקר כפרה קומט מיט די צווייטע לכפר. אלא אי אמרת אויב דו גייסט זאגן אז כיפרו אז ס'האט שוין געגעבן די כפרה און שני למה איבעיא פארוואס ברענג איך בכלל די צווייטע? גייט מען מוזן זאגן אז די ערשטע האט נישט געגעבן די כפרה. ווייל מ'קען נישט זאגן אז די ערשטע די כפרה קומט פון די ערשטע און די צווייטע איז א קנס פאר דעם וואס מ'האט געהאט א שלעכטע כוונה ווייל לאמיר טראכטן פאר א second who goofed up over here? Who messed up? די כהן, ס'קען נישט זיין אז די כהן זאל טון עפעס wrong, די כהן, איך קוק פון רעכטס און לינקס, די כהן, ס'קען נישט זיין אז די כהן זאל טון עפעס wrong און פאר דעם זאל די בעל הבית דארפן ברענגען א קרבן, אויב יא וואלט די כהן זיך אויסגערעכנט אלע זיינע חשבונות מיט זיינע שונאים, he would fix them, פארקערט, not free meals. יא but ער וואלט געדארפט ברענגען 10 קרבנות, so גייט מען דארפן זאגן די כהן האט מפסיק געווען ער זאל האבן א כפרה, right ער דארף, שוין, מ'זאגט אז נאך די מלחמה איז ר' נחום בער ווייסמאנדל איז געווען מורא'דיג צובראכן, ער איז נפטר געווארן זייער יונג, פון א הארץ אטאק טאקע אביסל שפעטער, ער האט געארבעט אזוי שווער צו ראטעווען הונדערטער טויזנט אידן, ס'איז נישט געלונגען, די פרייע, די ציונים זענען געשטאנען אויפן וועג, געהאט חלומות פון ראטעווען טויזנטער טויזנטער, זיי האבן אלע קאלע געמאכט, ער איז געווען מורא'דיג מורא'דיג בשברון לב, עס איז אמאל אנגעקומען צום ליובאוויטשער רבי דער מהרי"ץ, ער האט אים דערציילט אלץ וואס איז אדורכגעגאנגען און ווי so אינמיטן האקט אריין דער ליובאוויטשער רבי און ער פרעגט אים, אבער ווער האט דאס געטאן? האט ער ווייטער געזאגט פלוני און אלמוני, די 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 organization, די organization, אבער ווער האט עס געטאן? נאך אפאר מאל זאגט ער, דער באשעפער, ביסט גערעכט, דער באשעפער, האט ער געזאגט, דער באשעפער האט עס געטון, וואס איז שייך עגמת נפש, האסט געטון, האסט געטון וואס דו האסט געקענט, אבער סוף כל סוף, ווער האט עס געטון? דער באשעפער האט עס געטון, פון דעם איז ארויסגעגאנגען אביסל מחוזק, וועגן די כהן וואס האט קאליע געמאכט, מען דארף, מען דארף, וואס זאל מען טון, they go for person, right? נישט אלע מלאכים. איך קען אפאר מלאכים אבער נישט אלע. Anyway, so צום לערנען דף ה' עמוד ב', א קרבן עולה איז מכפר אויף ביטול מצוות עשה. So איבעיא להו האבן די ישיבה געפרעגט א שאלה. א עשה א עשה דלאחר הפרשה מכפרה, לאמיר זאגן ער האט, אונז האבן געשמועסט מ'קען מכפר זיין אויף multiple עשה'ס. אויב מ'האט אפגעשיידט די בהמה, ס'איז שוין אפגעשיידט, און יעצט האט ער עובר געווען אויף נאך א עשה. קען דאס אויך ווערן included או לא מכפרין, once you designate דאס אלס די קרבן הייבט זיך אן א נייע חשבון, און די גמרא איז זייער שיין מסביר, מי אמרינן מידי דהוה אחטאת, אזוי ווי ביי קרבן חטאת, מה חטאת דקודם הפרשה אין, ס'איז נאר מכפר אויף עפעס פון פאר מ'האט צוגעשיידט, לאחר הפרשה לא, נאך די נאכדעם וואס מ'האט צוגעשיידט קען מען נישט אריינרוקן נאך אפאר עבירות to clean the slate, ווייל די פסוק זאגט והודה עליו חטאתו אשר חטא. והביא קרבנו, דווקא אויף די עבירה וואס ער האט א ידיעה, ער ווייסט אויף וואס ס'איז ביי די time וואס ער האט עס געברענגט. אויב אזוי הפוך נמי ביי די עולה, דקודם הפרשה אין, לאחר הפרשה לא, או דילמא אדער קען זיין, לא דמיא לחטאת, א עולה נישט גלייך צו א חטאת, די חטאת מה ווייסט מען איז only one בהמה with one social security number per עבירה, על כל חטא וחטא בעי לאתויי חדא חטאת, יעדע עבירה separately ברענגט מען א separate קרבן חטאת, והכא דא ביי די עולה זעט מען ס'איז אנדערש, כיוון דאיכא כמה עשה גבי מכפרא, עס קלינגט אויף עטליכע עשה'ס א עשה דלאחר הפרשה נמי מכפרא, וואס קען ווארטן אפילו אויף שפעטער as well. זאגט די גמרא תא שמע איך וועל ברענגען א ראיה פון א ברייתא, די פסוק זאגט וסמך ידו על ראש העולה ונרצה לו לכפר עליו, now ס'שטייט נאך די סמיכה איז ונרצה לו לכפר עליו קומט די כפרה, וכי סמיכה מכפרת זייט ווען איז די סמיכה וואס איז מכפר, אונז ווייס מיר והלא אין כפרה אלא בדם, די עיקר איז שפריצן די בלוט דארט קומט די כפרה, כי שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק כי הדם הוא בנפש יכפר דארט קומט די כפרה, נישט די סמיכה. אלא מה תלמוד לומר וסמך ונרצה לכפר, שאם עשאה לסמיכה שיורי מצוה, אויב ער האט נישט געמאכט קיין סמיכה ווייל ער האט נישט גע care ט וועגן סמיכה, he didn't find it to be too important, און ממילא האט ער עס נישט געטוהן, מעלה עליו הכתוב כאילו לא כיפר כאילו ער האט נישט געהאט קיין כפרה. אבער די ברייתא פירט אויס וכיפר, בדיעבד האט ער יא א כפרה. now וואס מיינט דאס כאילו לא כיפר וכיפר, it's like די ווערטער וואס מ'זאגט זייער שנעל און get stuck אן דעם, כאילו לא כיפר וכיפר, וואס גייט פאר? מאי לאו דכיפר עשה דקודם הפרשה, ס'האט מכפר געווען פאר אלע עבירות פון פאר מ'האט צוגעשיידט, לא כיפר גייט מיינען א עשה דסמיכה וואס איז שוין געווען נאכדעם, נאכדעם וואס מ'האט שוין אפגעשיידט פאר דעם גייסטו נישט פארגעבן, דהוה ליה עשה דלאחר הפרשה, ממילא it doesn't work. אמר רבא האט רבא געזאגט, עשה דסמיכה קאמרת פרעגסט מיך א קשיא פון עשה פון סמיכה? שאני התם דארטן איז אנדערש לאמיר טראכטן, דכל כמה דלא שחיט, ווי לאנג ער האט נישט געשאכטן די בהמה, די בהמה still has a pulse, it doesn't have the slash on the throat, והמועד סמוך קאי, איז נאך אלץ דא א חיוב, מאך יעצט סמיכה, אימת קא הוי עשה, ווען ביסטו עובר, when is it over, ווען ס'קליקט אריין די איסור, לאחר שחיטה, נאכן שעכטן, אויב אזוי איז עס זייער אנדערש ביי די עשה פון סמיכה, ווי לאנג האסט נישט געשאכטן די עולה איז נאך אלץ דא א חיוב, ווען ווערסט ביסטו מבטל? נאר נאכן שחיטה. לאחר שחיטה לא קא מיבעיא, דאמאלס איז נישט קיין שאלה, דאמאלס איז זיכער אפילו ביי די עולה it's not gonna work. so די שאלה בלייבט ווייטער שאלה, וואס וועט זיין לאחר הפרשה פאר די שחיטה? in other words, ס'איז דא דריי זמנים יעצט, ס'איז דא פאר הפרשה, ס'איז דא נאך הפרשה פאר שחיטה, ס'איז דא לאחר שחיטה. so דאס איז קלאר. אויף קודם הפרשה קענסטו add ן אן, that's not a problem. נאך שחיטה קענסטו זיכער נישט. די שאלה בלייבט ווייטער, נאך הפרשה פאר שחיטה. אמר רב יהודה, אמר ליה רב הונא בר יהודה לרבא, אימא זאג, אפשר זאל מען לעבן פשט כיפר ולא כיפר, כיפר גברא, דער מענטש וואס האט נישט סומך געווען, ער באקומט א כפרה, קיין יסורים גייט ער נישט האבן, ער דארף נישט ברענגען קיין צווייטע קרבן, אבער וואו מען ווייסט, לא כיפר, קמי שמיא, ער האט נישט יוצא, באשעפער איז not happy about it, דער אייבערשטער איז not satisfied, דער אייבערשטער feel like you didn't do it בשלימות. מי לא תנן, האבן מיר דען נישט געלערנט לגבי המצורע, א משנה אין נגעים, והנותר בשמן אשר על כף וגומר הכהן יתן על ראש המטהר וכיפר עליו הכהן לפני ה'. נאכדעם וואס די לייגט די oil אויף די אויער, מ'לייגט די oil אויף די פינגער פון די פיס, וואס טוט מען מיט די איבריגע oil? גיסט מען עס ארויף אויפן קאפ, טאמער איז ער נאכנישט געווען גענוג צובראכן מיין איך, I don't know, just picture it, די מענטש קומט אריין ווי א pumpkin, completely bald פון אלע זייטן, אפילו די אויגן ברעמען אראפ אויכעט, טוט ער אויס די זאקן און מ'שמירט ארויף אביסל oil, אביסל אויף די פינגער, נאכדעם נעמט מען די גאנצע טעפל shampoo ארויף אויפן קאפ און וואקער אים גיי אהיים יעצט, כ'מיין how do you feel? I don't know. anyway, שטייט אבער והנותר בשמן אשר על כף, וכיפר עליו הכהן לפני ה', אם נתן אויב האט ארויפגעלייגט די עקסטרע oil אויפן קאפ, כיפר האט ער געהאט זיין גאנצע כפרה אזוי ווי ס'שטייט יתן על ראש המטהר, וכיפר האט א כפרה. ואם לא נתן ער האט עס נישט ארויפגעלייגט, לא כיפר האט ער נישט געהאט קיין כפרה, ער איז נישט געווארן ריין, דברי רבי עקיבא. so very extreme, לייגסט נישט די shampoo אויפן קאפ האסטו נישט יוצא געווען. רבי יוחנן בן נורי אומר שיורי מצוה, no it's a nice thing to do, ס'איז נישט מעיקר א מצוה, ס'איז פון די extra credits, פון די עקסטרע זאכן. והנותר, די איבריגס נישט עיקר מצוה, ס'איז שיריים פון די מצוה, אויב אזוי איז עס נישט מעכב, און ממילא בין נתן בין שלא נתן כיפר, סיי טאמער ער האט עס ארויפגעלייגט אויפן קאפ סיי נישט, האט ער מצורע א כפרה, ומעלין עליו כאילו לא כיפר, און מ'רעכנט עס כאילו ער האט נישט געהאט קיין כפרה, again, מאי כאילו לא כיפר? אילימא דמיבעי ליה לאתויי קרבן אחרינא, טאמער זאגסט ער דארף ברענגען אינגאנצן א צווייטע קרבן, הא אמרת האסט דאך געזאגט, בין נתן בין לא נתן כיפר, סיי טאמער ער האט עס געלייגט סיי טאמער ער האט עס נישט געלייגט האט ער יא געהאט א כפרה און ער געווארן ריין, אלא נאר וואס דען, כיפר גברא ער האט א כפרה אבער לא כיפר כלפי שמיא, באשעפער איז נישט אזוי satisfied פון דעם, אויב אזוי הכא נמי לגבי סמיכה, כיפר גברא וכאילו לא כיפר קמי שמיא, לכאורה האט דאס זיין פשט. so רבא איז נישט happy מיט די ראיה פון רב הונא בר יהודה פון די משנה פון נגעים, ווייל. דארט אויכעט וויל ער נישט לערנען לא כיפר מיינט קמשמיא. נאר וואס דען, התם נמי זאגט רבא, כיפר מתן בהונות, טאמער האט ער געלייגט די אויף די פינגערס, that's clear, check, that's done. לא כיפר מיינט מתנות ראש, די חלק פון די מצוה האסטו נישט מקיים געווען, so כיפר ואין צריך לעשות, ער דארף עס נישט טון נאכאמאל, אבער עס איז נישט מעכב די מתן בהונות, אין other words גייסט ברענגען נאכאמאל אויל, דארפסטו נישט לייגן נאכאמאל אויף די פינגערס פון די הענט און די פיס, יענץ האסטו יוצא געווען, so קען זיין לא כיפר מיינט די חלק פון די מצוה האסטו נישט יוצא געווען, די rest איז גוט, די חלק דארפסטו איבערטון. so בלייבן מיר ביי די שאלה, מען האט נישט קיין תירוץ. נאר די עיקר ספק איז געווען, איז א עולה מכפר אפילו לאחר הפרשה אדער נישט? זאגט די גמרא תא שמע כ'וועל דיר ברענגען א ראיה פון א ברייתא, רבי שמעון אומר, כבשי עצרת, די צוויי שעפעלעך וואס מען ברענגט שבועות פאר א קרבן, למה הן באין, אויף וואס קומען זיי, פאר וועלכע עבירה? האקט די גמרא אריין, כבשי עצרת פרעגסטו מיך א קשיא? שלמים נעני, ס'נישטא קיין עבירה, וואס הייסט וועלכע עבירה? נישטא קיין עבירה פאר א שלמים, א שלמים קומט אלס א donation, נישט קיין עבירה. אלא זאגט די גמרא די אנדערע צוויי קרבנות פון שבועות, שעירי עצרת למה הן באין, די צוויי שעירים וואס מ'האט מקריב געווען שבועות, איינס אלס א חלק פון די קרבן מוסף, די צווייטע וואס קומט מיט די שתי הלחם שבועות, אויף וועלכע עבירות טוען זיי מכפר זיין? זאגט ר' שמעון, על טומאת מקדש וקדשיו, אויף די אלע שעירים חטאות וואס מ'האט געברענגט במשך די יום טוב, איז מכפר דער וואס איז אריינגעקומען בית המקדש טמא און ער האט בכלל נישט געוואוסט אדער געגעסן קדשים און האט נישט געוואוסט. פרעגט ר' שמעון, נזרק דמו של ראשון, אויב מ'האט שוין געשפריצט די בלוט פון די ערשטע פון די צוויי, און ס'האט שוין מכפר געווען אויף טומאת מקדש וקדשיו, אויב אזוי שני למה קרב, וואס קומט די צווייטע? גייסטו מיר מוזן זאגן ס'קומט על טומאה שאירעה בין זה לזה, טאמער איינער איז אריינגעקומען צווישן די צוויי קרבנות, אויף דעם דארף האבן א כפרה. אמור מעט, אויב אזוי זאג, ראויין היו ישראל להקריב קרבנותיהן בכל עת ובכל שעה, really וואלט מען געדארפט מקריב זיין continuous קרבנות איינס נאכן צווייטן ווייל קען זיין נאך די פריערדיגע האט איינער געטון א עבירה. so really וואלט געדארפט זיין א continuous constant קרבן, אלא שחיסך הכתוב באשעפער געוויסט די שוועריקייט פון א גאליציאנער ארויסצוגעבן א ניקל, גענוג איינס צוויי, מען קען נישט טון מער פון דעם. נאר והכא דאתא לאחר הפרשה וקא מכפרי, דא רעדט מען דאך ביי די שעירי עצרת, דאס צווייטע שעיר גייט מכפר זיין אויף א עבירה וואס מען האט מכפר געווען נאכדעם וואס מען האט עס שוין אפגעשיידט, ווייל ביידע שעירים האט מען געדארפט צוגרייטן א טאג פריער, די זאגט די ערשטע נעמט care פון אלעס ביז אהער, די צווייטע נעמט care פון יעצט וואס איז געשען נאך די ערשטע, that means אפילו נאך הפרשה גייט די צווייטע מכפר זיין, זעהט מען ס'קען מכפר זיין אפילו נאך די נאך די נאך די מ'האט עס מפריש געווען. אז long ס'איז פאר שחיטה, correct. זאגט די גמרא אי דאפרשנהו בבת אחת הכי נמי, אויב דארפסט מיר זאגן אז ס'רעדט זיך טאקע מ'האט אפגעשיידט ביידע, דאמאלס האסטו טאקע א גוטע ראיה, הכא במאי עסקינן, דאפרשנהו בזה אחר זה, קומט אויס די צווייטע שעיר איז מכפר פאר עבירה וואס איז געווען פאר הפרשה, נאכדעם וואס מ'האט אפגעשיידט די ערשטע, פאר די צווייטע, so פון די קליינע, קען זיין אז איינמאל מ'האט אפגעשיידט, די slot איז closed, וואס דען ברענגסטו א צווייטע פאר די קליינע slot נאך די ערשטע פאר די צווייטע, so לאמיר זאגן מ'האט אפגעשיידט די ערשטע ערב יום טוב אינדערפרי די צווייטע נאכמיטאג, so פאר די window אינצווישן אויף דעם קומט די צווייטע מכפר זיין. פרעגט די גמרא, וליכא ולימא ליה קרא, זאל מען איינזעצן און זאגן אז די פסוק רעדט זיך דכי כתיב ובזה אחר זה כתיב, גייסט מיר זאגן די גאנצע פסוק רעדט זיך נאר פון אזא פארווארפענע אופן, מען האט נישט אפגעשיידט ביידע צוזאמען, ס'איז זייער שווער אזוי צו לערנען פשט. אמר רב פפא האט רב פפא געזאגט קרבנות ציבור קאמרת, פרעגסט מיך א קשיא פון די שני שעירים, זיי זענען public קרבנות, קרבנות ציבור, שאני קרבנות ציבור דלב בית דין קא מתני עלייהו, קרבנות ציבור are very different פון די יחיד, ס'דא א יסוד פון לב בית דין מתני עלייהו, בית דין גייט זאגן ווען ס'גייט חל זיין ווען ס'גייט נישט חל זיין, און ממילא דעת בית דין איז, בית דין לייגט אריין אין די bylaws פון די קרבן אז ס'גייט נישט חל זיין נאר ממש נאנט צו מקריב זיין, כדי ס'זאל include ן אלעס ביז אהין, כדי אז אפילו אויב מ'גייט אפשיידן ביידע בהמות איינס לעבן צווייטן גייט עס אויך נישט קאליע מאכן, because בית דין decide די rules ביז פאר די הקרבה, די case איז not closed. נאר די סברה פון לב בית דין מתני עלייהו כרב יהודה אמר שמואל, דאמר רב יהודה אמר שמואל, קרבנות ציבור, סכין משחיתן למשא, ווען מ'רעדט וועגן א public קרבן, ווען מ'שעכט עס, that's when the case is closed. די שחיטה ווען ס'באשטימט איז וואס באשטימט ווען ס'ווערט די official קרבן, ביז אהין איז עס נאך אפן, it's still open. so even though די מ'האט קובע געווען די בהמה זאל זיין פאר whatever קרבן ס'זאל זיין, למשל א עולת תמיד, אויב מ'האט עס נישט געדארפט קען עס בלייבן פאר די נעקסטע יאר, פארוואס whatever reason מ'האט עס נישט מקריב געווען, בית דין קען decide ן איך גיי עס נישט נוצן פאר די יאר. פארוואס? ווייל לב בית דין מתני עלייהו אז ס'גייט נישט חל זיין ביז גלייך פארן מקריב זיין. קומט אויס באמת האט מען מפריש געווען ביידע קרבנות צוזאמען אויף איינמאל, ווייל ס'הייסט כאילו מ'האט עס אפגעשיידט separately, די קדושה זאל נישט חל זיין אויפן צווייטן, ממש נאנט צו די שחיטה, כדי ס'זאל מכפר זיין אויף טומאה וואס איז געשען אינצווישן. אמר ליה רב יוסף בריה דרב שמואל לרב פפא, ומיהת ליה לרבי שמעון בית דין לב בית דין מתנה עליהן, האלט ער דען די שיטה פון די סברה פון לב בית דין מתנה עליהן? כ'וועל דיך ווייזן אז נישט. ואמר רב אידי בר אבין אמר רב עמרם אמר רבי יצחק אמר רבי יוחנן, תמידין שלא הוצרכו לציבור, ס'איז איבערגעבליבן קרבנות און ס'איז available פאר די נעקסטע יאר. לדברי ר' שמעון, אין נפדין תמימין, לויט ר' שמעון קען מען זיי נישט אויסלייזן גאנצערהייט, לדברי חכמים נפדין תמימין. ווייל בדרך כלל לייזט מען נישט אויס א קרבן טאמער ס'האט נישט קיין מום, ווייל קדושת הגוף גייט נישט אוועק דורך פדיון, טאמער ס'איז א בהמה וואס איז ראוי פאר א קרבן קען מען עס נישט אויסלייזן. האלטן די חכמים אז תמידין וואס זענען קרבן ציבור, היות זיי האלטן די סברה פון לב בית דין מתנה עליהן, כדי מ'זאל עס קענען מקריב זיין פאר נעקסטע יאר, it does work, it's not a problem, ס'איז א קרבן ציבור, קען מען יא זאגן די סברה. now רבי שמעון דינגט זיך אויף די סברה, קומט אויס רבי שמעון האלט נישט לב בית דין מתנה עליהן, so קענסטו מיך נישט זעצן פשט אין רבי שמעון אין די ברייתא אז זיין סברה איז אז לב בית דין מתנה עליהן, איך ווייס דאך קלאר אז נישט. so ס'איז default, מ'דארף נישט physically אויסרעדן, it's set in stone, די bylaws are in, אז אפילו ער זאגט עס נישט אזוי, אזוי איז עס, אפילו בית דין קלאפט נישט אויס יעדע מאל separately. קומט אויס מ'קען נישט מסביר זיין אז רבי שמעון איז דער וואס זאגט אז די צווייטע שעיר פון עצרת איז מכפר אויף די טומאה וואס איז געשעהן פאר מ'האט עס גע'שחט'ן אלס לב בית דין מתנה עליהן ס'זאל נישט ווערן הייליג גלייך פאר די שחיטה ווייל רבי שמעון דינגט זיך אויף די סברה. קומט אויס די שעיר איז הייליג שוין פון ווען אפשיידן ערב יום טוב. אבער מ'קען נאך אלץ איינזעצן מיט דוחק די original דוחק'דיגע תירוץ וואס מ'האט געענטפערט אז ס'רעדט זיך מ'האט אפגעשיידט די צוויי שעירים בזה אחר זה. די צווייטע שעיר קומט מכפר זיין אויף טומאה וואס איז געשען ערב יום טוב צווישן די ערשטע וואס מ'האט אפגעשיידט ביז מ'האט אפגעשיידט די צווייטע, אבער רב יוסף בר שמואל איז נישט happy פון דעם און ער גייט פרעגן א קשיא, ועוד, אפילו אז מיר זאגן אז אזוי רעדט זיך די פסוק בזה אחר זה איינס אינדערפרי איינס נאכמיטאג, בעא מיניה רבי ירמי' מרבי זירא, רבי ירמי' האט געפרעגט א שאלה פון רבי זירא, שעירי עצרת שקיבל דמן, די צוויי שעירים פון יום טוב פון שבועות, מ'האט מקבל געווען די בלוט נאך די שחיטה, בשני כוסות, but at the same moment, מ'האט גע'שחט'ן ביידע, מ'האט מקבל געווען די בלוט פון ביידע, און so there's no טומאה אינצווישן, they were done simultaneously, ונזרק דמו של ראשון, מ'האט שוין געשפריצט די בלוט פון די ערשטע אויף די מזבח, אויב אזוי, שני למה איבעא, פארוואס דארף מען ברענגען די צווייטע, there's no טומאה וואס האט געקענט געשען אינצווישן, מ'האט זיי גע'שחט'ן איינס לעבן צווייטן, מ'האט גלייך געשפריצט די בלוט, פארוואס פעלט אויס די צווייטע? האט רבי זירא געענטפערט, די צווייטע קומט על טומאה שאירעה בין זריקה של זה לזה, פון ווען די ערשטע האט געשפריצט די בלוט צו די צווייטע פון that window. אויף פון רב זירא'ס ענטפער קומט אויס אז זריקת דם פון די שעיר איז מכפר פאר טומאה וואס איז געשען נאך די הפרשה אפילו נאך די שחיטה. right? ועד כאן לא מיבעי ליה אלא עשה דלאחר שחיטה. רבי ירמי'ס שאלה איז נאר געווען אויף א עשה וואס איז געווען נאכן שחיטה, אבער עשה דלאחר הפרשה לא קמיבעיא ליה. this was a given that that's not a problem. די גאנצע שאלה איז געווען נאך די שחיטה פארן שפריצן. אבער אויף אזויפיל זעסטו יא קלאר אז anything וואס איז נאך הפרשה איז not a problem. זאגט די גמרא ניין ס'איז נישט קיין ראיה, ווייל דילמא אם תמצא לומר קאמר, קען זיין די גאנצע ספק רבי ירמי' איז געווען multiple levels, ער האט אנגעהויבן די שאלה וואס איז מיט א עשה נאך הפרשה, איז עס מכפר אדער נישט, פארוואס האט געכאפט נאך שחיטה, דאס איז געווען כאילו אם לא אם תמצא לומר, אויב דער זאגן דארט איז עס יא גוט, וואס וועט זיין נאך שחיטה, פון דעם די שאלה פון רבי שמעון איז געגאנגען אזוי. בין זה לזה, דו זאגסט אז שעיר איז מכפר אויף טומאה וואס איז געשען צווישן איינס צום צווייטן, צו מיינט עס צווישן אפשיידן די ערשטע צו די צווייטע, אזוי ווי די גמרא האט געענטפערט originally, אבער טומאה לאחר הפרשה גייט גארנישט מכפר זיין, אדער קען זיין רבי שמעון זאגט טומאה וואס איז צווישן איין מקריב זיין און די צווייטע איז מכפר אפילו אויף טומאה שלאחר הפרשה. יעצט אויב גייסטו מיר זאגן אזוי ווי די צווייטע וועג אז מען רעדט אפילו אויף טומאה לאחר הפרשה, צו מיינט ער דווקא פאר טומאה וואס איז געשען פארן שחיטה, אבער נישט אויף טומאה לאחר שחיטה אדער קען זיין אפילו טומאה נאך שחיטה, אבער רבי זירא האט אים געענטפערט צו רבי ירמי' די צווייטע שעיר איז מכפר אויף טומאה וואס איז געשען נאך שחיטה, איז קען זיין די הלכה נישט אזוי ווי רבי זירא, רבי ירמי' אליינס האט נאך אלץ געהאט די ספק, קומט אויס אונז בלייבן ביי די שאלה אונז ווייסן נישט אויף וואס איז מכפר און וואס נישט, even though אונז האבן געשמועסט אויבן אלס א דבר פשוט אז א עבירה וואס איז געשען נאך די שחיטה איז פשוט אז די קרבן גייט נישט מכפר זיין, ווי מ'האלט יעצט אין די גמרא איז גארנישט קלאר געווארן צו ס'גייט מכפר זיין אדער נישט. so even though מען בלייבט דא ביי א שאלה בין זה לזה טאמער ס'איז מכפר אדער נישט, אין מסכת שבועות זעהן מיר אז יעדע יום רגע יום כיפור, every second פון יום כיפור איז מכפר, און אפילו א עבירה וואס איז געשעהן אין יום כיפור אליינס, ווילאנג ס'איז נאך יום כיפור, דו לעבסט נאך, האסטו א כפרה, יום כיפור איז מכפר, אפילו ער טוט נישט קיין תשובה שטייט, איז יום כיפור אויך מכפר. עד כדי כך אז די וועלט פרעגט פארוואס זאגט מען סלח לנו מוצאי יום כיפור? אויב אויב דו האסט געהאט א כפרה א גאנצע צייט, וואס פעלט אויס א כפרה וואס איז אזוי ווי א ברכה לבטלה? די תירוץ אויף דעם איז, ווייל really דו האסט אויף וואס צו האבן א כפרה, פארוואס האסט יעצט געזאגט ויהי רחום, יכפר עון, און אויב דו געדענקסט נישט אז דו האסט דאס געזאגט די האלט שוין ביי סלח לנו, די קשיא ווערט דאך נאר שווער ביי סלח לנו, האסטו גארנישט אינזין געהאט ביים דאווענען דארפסטו שוין האבן א כפרה, אז דארט. Thank you for listening, sorry again, hopefully מארגן וועט זיין בעסער. אייבערשטער זאל דיר רחם איך אפרופן.